Ida Sernberg, som driver og blir migrant her nå, en god venn av oss, Stemmested, og også social media manager i Nordic Choice Hotels. Det er ingen liten jobb med alle de hotellene de har, og det er sinnssyke engasjementet som ligger i den kjeden, så det er veldig bra. I fjor så var jeg og snakket om organiseringen, et av temaene her, var organiseringen av de hotellene. Vi inviterer publikum gjerne tilbake fordi hun er så flink. Og fordi hun i år skal snakke om, mer om identiteten til Nordic Choice i sosiale medier. Så da sier vi rett og slett ta vel imot Ida! I det grå huset i den store, store skogen der jeg vokste opp, så fantes det mange foten. Det var nøye laget av min far. Han hadde med stor presisjon valgt ut bildene, rekkefølgen på dem, og satt en morsom tekst til hvert bilde. Det siste bildet i det første albumet oppsummerte pappas og mammas første år. Der sitter de oppe i skogen ved båplassen og feirer ett år i dag sammen. Det er også på denne plassen som vi skal bygge huset vårt, og jeg og broren min skal få grunnlaget for våre liv. For noen år siden så fant jeg en liten boks hjemme med ett av de bildene som pappa ikke hadde tatt med i albumet. Og jeg hadde studert disse veldig nøye, jeg kunne disse albumene uten at. Og derfor så visste jeg med en gang hvor i historien dette bildet hørte hjemme. Av en eller annen grunn så hadde han bestemt seg for å utelukke det bildet fra historiefortellingen. Av en eller annen grunn så passet det ikke inn i pappa sitt narrativ for det albumet. Og det var ikke så at det raserte ideen om min oppvekst, det bare gav et lite annet perspektiv på en gammel historie. Jeg heter Ida Sanneberg, og jeg skal snakke om historier som vi velger å fortelle, om historier vi utelukker, om de historier vi burde fortelle, og hvordan vi som bedrift klarer å finne ut av dette. For det er slik at hvis jeg skal lage en click-to-site-post fra Facebook til vår nettside choice.no, så er det noen av disse bilder som dukker opp som default. Noen ganger har vi definert dette som den følelsen vi vil at folk skal sitte igjen med når de booker hotellrom på nett hos oss. Og det er litt morsomt, for jeg kjøpte bildet, så av og til så finner vi disse bildene brukt av en annen bedrift. Så det er ikke bare oss som ønsker dette, denne følelsen av våre kunder og våre gjester. Så slik kan det altså se ut. Bok hotellrom på nett, og du blir den følelsen. Men hvilken følelse er det vi egentlig sitter igjen med når vi bor på våre hotell, eller når dere bor på våre hotell? Og ifølge Insights-verktyget til Fanbooster, så har vi 15 millioner digitale avtrykk på vår hotell. 15 millioner ganger så har noen brukt den videotaggen på vår hotell og postet en eller annen interessant historie. Så vi har litt å gå på. Og det er litt sånn ironisk, fordi noen av de mest gjentagende motivene er fasade. Vi mennesker elsker fasade. Det er et høyt gjentagende motiv. En annen ting som gjentar seg er basseng. Det er et eller annet som skjer med mennesker i nærhet av basseng. Finnes det basseng på hotellet, så finnes det på Instagram. Så kan vi si. Og det er også sånn at hvis vi gjenbruker, reposter og publiserer basseng på våre egne kontoer, så er det det som får størst engasjement denne uken. Og det er dette i denne uken. Og det gikk faktisk i går. Det gjelder til i går, fordi at i går la vi opp et bilde på en hotellfasade, og den trumfer. Og da har jeg ikke engang snakket om TripAdvisor. På TripAdvisor så er 70% av alle anvendelser er enten 4 eller 5. Så det må være nesten være sånn at det er topphotell, eller? Og selv om det er da det minste, konsernets minste baderom, hvis vi kan kalle det det, så lager denne reporten en sånn happy story om å få lugn og ro på baderommet.
Och det är nog med denna optimismen, det, å ena sidan så ger det ju lite sån framtidstro på oss människor, men det är nog med denna optimismen i sociala medier som får mig att börja lura lite. För hvis vi spör våra lojala gäster så vet vi att vi har någon hotell. Och hvis vi spör de anonymt i vart fall så vet vi att vi har någon hotell som kanske har lite sån potential for improvement. Och själv då så finner jag kanske inte så många historier, men själv då så finner vi den. Ja, det var lite originalt då med sån tåg, det är sån tåg kupé som frukostsal. Själv då är på något sätt historien i vart fall inte negativ. Och det är någonstans här som denne positiviteten, den får mig att börja lura lite. För i denne nettrollens tid så vill vi inte annat än att fortälla om hur fantastisk frukostutsikten på Quality Hotel Vörnfoss är. Magisk och jag miste pusten, står det här hvis noen kan russisk. Så forskjellen mellan det narrativ min pappa fortalte den gången han lagde sine fotalbum och de digitala narrativ vi forteller idag, det är inte så stor forskjell. Behoven, de mänskliga behoven, vår adferd är inte blivit ändret ved internet. Den har bara blivit lite mer synliggjort, lite mer manifestert. Och det eneste vi kan se si som är den stora stora forskjellen är ju faktiskt räckvidd, volym, hastighet. Det är det som är stora forskjellen på internet historierna och de analoga historierna. Det är inte bara nära familjen som får tillgång på den här historien om att Madde ska flytta till Linköping snart. Det sträcker sig långt utanför hennes närmaste familj. Det vi vet är ju också att detta säljer väldigt gott. Hvis vi postar fasader, hvis vi postar bassäng, så säljer det väldigt bra. Det får stort engagemang, det får stor räckvidd. Men jag nekter att tro att det eneste vi människor vill ha är happy faces, fina fasader, selv om det virker sånt på statistiken. Jag nekter att tro att vår digitala synlighet står och faller med att vi bara berättar den glossy historien och kunden. Och i denne tid där vi blir bombarderat med budskap, och vi får lika många budskap varje dag som vi fick på livstid på 20-talet. Tillbud vi inte kan få gå glipp av, då tror jag faktiskt att vi må lura lite över inte bara vad vi säljer, men vem vi är och hur vi berättar det. Så hur gör vi det då? Hos oss så har vi definierat en tone of voice i vår innehållsstrategi och vi har definierat något som vi kallar för value guide. Det tone of voice definierar hur vi ska formulera oss i text och bild. Och där value guiden definierar vad vi ska berätta och varför. Och jag har inte någon facit på hur detta skulle se ut. Och det är ju rätt och slett egentligen, hvis vi ska gå till value guide så handlar det om att definiera och sätta ord på en identitet eller en kultur. Men det jag tänker göra nu är att jag ska gå igenom fem komponenter som har varit lite viktiga eller lite nyttiga för oss då, i förhåll till att definiera denna value guide. Det första vi kan begynna med det är att se på vilka existerande dokument vi har. Vad säger vi på hemsidan vår? Vad säger vi under om oss? Och jag fann i kommunikationsstrategin vår en setting som sa att vi i Nordic Choice Hotels delar en kultur och en tradition om att göra lite mer än det som är väntat av oss. För människorna våra, för gästerna våra, för miljö och för samhället. Och det är fantastiskt att vara i en bedrift som har den visionen och som önskar det. Men hvis dette ikke stemmer med virkeligheten, då har vi et integritetsproblem. Jeg hadde en ekstra time før jeg skulle med flyet fra Stavanger til Oslo. Jeg var på vårt hotell, Clean Hotel Energy, ute på Sola. Og så fikk jeg syn på denne karen som stod og fikset i barn. Og jeg kunne ikke annet enn å gå frem og spørre om jeg kunne få lov å ta noen bilder for bruk av sosiale medier. Selvfølgelig, svarte han. La meg bare rydde opp flaskene så det står pent. Og jeg var så fascinert og jeg var så imponert over tilgjengeligheten hans.
presisjonen, detaljfascismen, at jeg ble minnet på den setningen om at vi gjør litt mer enn det som er ventet av oss. Og dette ble starten på en rekkefølge av forskjellige historier vi forteller om våre mennesker på våre hotell. Det er rekkefølgen av historier som handler om Lukas som nekter å bli fotografert uten kokkelue, om Wilhelm, hotelldirektøren som koster uteplassen til Clarence Collection Hotel Gardens hus hver måned, og mye annet. Så det er noe med at hvis vi sier et eller annet, dokument, så må vi må løfte på rumpa og ta oss utenfor ring 3, eller i hvert fall ut i organisasjonen, prøve å finne ut om det vi sier er sant. Og når vi har begynt å liksom få en liten sånn slags følelse da, på hvem det er, og hva vi ønsker å være, og hvilken identitet vi har, så blir det kanskje litt lettere å fundere over hvilke mennesker som vi kan identifiere oss med. Og når jeg fant en eller annen sånn dans med Michelle Obama, når hun danser på sammen med noen gutter, så fikk jeg en sånn intuitiv følelse, Nordic Choice-magen min sa at dette er noe vi kan identifisere oss med. Og det er veldig farfetch fra vårt produkt. Men vi lagde en tekst som gikk litt på den måten vi mener at vi er da. We think you're our kind of people, og så videre. Og det er viktig å si at vi er jo ikke interessert her av å få svar fra Michelle Obama. Vi er bare opptatt av at vise hvem vi er og hva vi står for til alle de andre som ser dette. Og det var den posten som fikk best rekkevidd, best engagement den måneden. Helt organisk. Så er det noe med å undersøke hvilke holdninger vi har. Hva er det vi står for? Hva tror vi på? Hva er viktig for oss? Og en av de tingene som er veldig viktig for oss, det er å støtte UNICEF i kampen mot menneskehandel av barn i Kambodsja. Det er et valg vi har tatt ved å spørre flere tusen av våre ansatte hvilken kamp som skal være vår. Og det er noe vi prøver å få inn i salgstratten så ofte som mulig. I dette fallet så funket det ikke så bra, kanskje fordi at vi snakker verdi i tekst, produkt i bilde. Så det vi prøver nå, faktisk i dag, er å teste verdi i tekst, verdi i bilde, og se om det funker bedre. Men en annen ting er også palmolje. Vi har kuttet ut palmolje på alle våre hotell. Og det var noen som spurte her i stad om det med å hva skal til for at andre skal snakke helt gratis om oss. Og jeg tenker at det er viktig å stille det spørsmålet til seg selv. Og når vi så at Estrella potetgullbedrift, som ikke vi har noe som helst å gjøre med, og så hadde kuttet ut palmolje. Da var vi villige til å dele den historien, selv om ikke vi er partner, selv om ikke vi har noe annet til felles med Estrella. Det kan lønne seg, og man kan være relevant, selv om man ikke snakker om seg selv. Og så er det også noe med å lure litt på hvilket innhold er det som holder i lengden. Når jeg tenker på venner som holder i lengden, så er det venner som står i kampen og står i krigen sammen med meg, og som også er villige til å dele sitt krig. Jeg tror at vi som bedrift i mye større grad må være villige til å dele våre krig. Og en av de fightene vi har, det er den med eller mot OTA-ene, om man vil se det. OTA som står for Online Travel Agencies, for eksempel Booking, Expedia. Det er en vanskelig situasjon vi befinner oss i. Det er noen få aktører, faktisk to, som styrer markedet. Det er noe vi må forholde oss til. Og jeg tror også at det er noe vi må synliggjøre og vise. Og så er det noen ting som vekser frem etter hvert. Og det er noen ting som også er sånn at vi må bare forholde oss til i det digitale paradigmet. Og en sånn ting er våre konkurrenter. Når dere booker hotellrum i dag, så sammenligner de. Vi står oftere i relasjon til for eksempel Scandic. Jeg tror at det ville vært rart hvis vi ikke snakket om Scandic. Når vi fanget opp for et år siden
ett av våra hotell, Clan Collection Hotel Folketeatret, och de fanget upp en, vi fanget upp att de hade snackat lite sån morsomt om till Skandik Nidelven, som är den evige vinnaren av hotellfrukost, och vi fann den väldigt morsom, så vi delte den historien, eller vi skrev om den historien och skrev den på vår egen centrala sida. I det fallet så svarte Skandik Nidelven i form av en ansats som heter Kjetil. Ikke bare var det starten på en følgetong som vi har gåendes med Skandik, där vi snakker om dette frukostgreiene. Men denne Kjetil, hans kommentar var en av de kommentarer som gjorde størst inntrykk på meg under 2015. Han sa noe om hva jeg selv mener at vi skal være, og hva som jeg mener skal bære meg når jeg lager innhold for Nordic Choice i sosiale medier. Han skriver at sammen hever vi kvaliteten og skaper unike gjestopplevelser hver dag. Det var et av de første tingene jeg definerte i vår value guide, var at Nordic Choice Hotels skal være grei og snill. Og nylig så fikk vi vite at Nordic Choice Hotels er ikke bare størst, men vi har også størst merkevarekjennskap. Aldri har det vært viktigere å være grei og snill. Och så har vi hållit den här dialogen gåendes i det utannonserades nya frukostfinalister i våras, och då adresserade vi dem igen. Och vi fick svar denna gången igen. Det var lite så morsamt, för de pekade egen sig. Vi trenger der inspiration, finner det uppskriften på frukosten.no. Det är också intressant att följa med på avsender här. Det var Kjetil först, och nu plötsligt är det Skandik centralt. Och så nyligen igen. Så fortalte vi om Clan Collection Hotel Folketeatret, men utifrån människorna då, som har varit en viktig följepunkt för oss också, om att ja, vi vet att det har tran och allt möjligt rart, vi har Christian. Och då svarte Skandik med samma mynt, att det är Ydin som vi har och så vidare. Och nu är det Skandik Nidelven som svarar för övrigt. Och de lagde till och med denna posten på sin egen webb. Och det är morsomt att se, utan att vi vet insightsen bak, så ser vi att det kan ha varit en relativt bra post för Skandik den gången. Sammen hever vi kvaliteten. Sammen gör vi Facebook till ett lite bättre sted. Och det är när vi begynner att laga den här typen av värdiskapande innehåll då, som det kommer och uppstår en del synsing internt. I detta fallet så fick jag en del kommentarer på att är det verkligen riktig grepp? Var vi verkligen sympatisk, en del sådana ting. Och jag menar, och det här är något jag måste jobba med väldigt mycket själv, men jag menar att hvis vi önskar oss engagemang digitalt, så må vi regna med att vi får engagemang analogt också. Det hör liksom samman. Och jag har funnit ut att synsing är ju faktiskt fantastiskt. Hvis vi sätter det i system, hvis vi begynner att organisera den argumentationen som kommer, och också där har vi en kilde till identitet och till värdier. Det är ganska intressant. Och så har vi också funnit ut att när det handlar om detta värdiskapande innehåll, så kan det vara lurt att jobba två och två. Det är på något sätt en universell sanning, men det funkar för oss. Och det är sånt att inget utav det innehåll vi har skapat i sociala kanaler har gått. Det har alltid gått genom två personer minimum då. Kanske säger det mer om mig, kanske säger det mer om hur jag är skrudd samman och vad som funkar bäst för oss mer än någon annan. Och det för mig till det sista poänget, som går på att faktiskt bli känt med vår egen historia och våra egna sanningar och håller oss vakna om natten. Vad är det som är viktigt för mig? Och pröva att bli känt med det i organisationen, med de som vi jobbar och har runt oss. Det är säkert någon som menar att det är dålig bruk av tid. Jag menar att hvis vi brukar en halv timme och det i uken, så kan de andra 30-20 timmarna bli så mycket mer effektiva. Inte för att det är stöj eller att den egna historien och egna sanningen är stöj, men för att det är en kilde till så mycket kreativitet och så mycket gott innehåll. Så till sist ska jag snacka om denna gängen som heter Fanbooster. Och jag kunde sagt väldigt mycket om Fanbooster. Jag kunde sagt något om hur kritiskt insiktsverktyget är för mig när jag ska försöka finna ut av dessa 15 miljoner
avtryck vi har. Jag kunde sagt något om betydelsen av att ha inboxfunktionen nu när vi ska centralisera alla Comfort Hotel sina inboxer. Men det passar ju på något sätt in i den historia jag berättar nu. Så jag vill mycket hellre snacka om Kenneth, om Alex, om Olav, om Sanja och alla de andra och vad det betyder för oss som bedrift. För till syvende och sist så är det ändå människor vi investerar i, inte bedrifter eller partner. Och jag vet ju inte så mycket om värdierna till Fanbooster, men jag vet nog om effekten av dem. Jag vet nog om tillgängligheten, flexibiliteten och inte minst ärligheten. Och i det första mötet vi hade med Fanbooster för 2 år sedan så var det någon på Fanbooster som sa följande. Och denna någon är lite oenig i hur jag citerar denna någon. Så sa följande att det finns viktigare branscher att satsa på än hotellbranschen. Lite av en salspitch. Men faktum är att vi i Nordic Choice Hotels är mycket mer villiga till att jobba med människor som tör och ställa någon spörsmål vid våra rara sannheter. Och vi är också mycket mer villiga till att jobba med människor som klarar att hjälpa oss att snu blicket vårt från oss själv till något mycket större. Tack för mig. Ja, tusen takk, Ida. Noen spørsmål? Kom an, da. Ingen. Da blir det igjen, da. Tidligere i år, jeg tror det var i år, så kom det opp noe som jeg vet har i hvert fall internt hos dere kalt Bacon Gate. Så på sånn skap hippie så satte vi litt pris på det, at dere liksom skulle ta standpunkt og kutte bacon og sånn. Men så ble det jo ikke. Men det ble i hvert fall ganske mye greier, ganske mye kjeft, og hele Norge var ikke skap hippie, visste dere seg. Og egentlig veldig keen på bacon til frokost. Kan du si litt om ja, det var faktiskt nøyaktig för 1 år sedan. Och det var slik att egentligen hade vi 13 hotell i Sverige. Det var Comfort Hotel-kedjan kun i Sverige där vi valde att göra en pilot där man kuttade ut bacon. Vi gjorde inte något fast med det, men det som skedde var att man i Umeå på Comfort Hotel in i Umeå skrev en post på Twitter om det. Och Umeå är liksom känt i Sverige för att vara veganstaden. Så det blev fanget upp och det blev också fanget upp via att Gunnhild Stordalen retweetet det. Och det var då det startade. Och det som var intressant var att på trots av att det var 13 hotell i Sverige så blev stormen störst i Norge. Och det var också så att media tabloidiserte det lite som att det var Stordalens hotell som kutter ut bacon. Det var sånt det blev förstått och mottaget. Och det vi kan se är att vi lärde väl oss en del, en räcke ting på det, bland annat det att vi visste ju allerede att våra lojala gäster, de är män, de har gott betalt, de är gott utdannade, de liker att føle sig annorlunda. Vi vet en räcke sånne ting. Men nu vet vi också att de är svært opptatt av bacon. Og det er en veldig god måte å få menn til å engasjere seg i sosiale medier. For normalt er det jo sikkert sånn 60-70% kvinner som engasjerer seg i vårt innhold. Den gangen var det 95% som var menn. Og så ble det så mye hula balo at vi til slutt, og det er fortfarande en sånn ting at internt så är man uenig i om det var... Det är många känslor knyttet kring det, och man är internt så har man olik förståelse av denna saken. Da. Men det ändå upp med att vi backet och tog tillbaka bacon. Så nu kan vi få bacon på alla våra hotell. Och det som var intressant var att också då fick vi naturligtvis väldigt många engagemang åt det andra hållet. Da. Så uansett hur vi ville ha gjort det så ville vi varit... Så var vi liksom den stora ulven där.
Og det, men det som har vært viktig er også at for oss så tenker jeg at vi må gjøre noen sånne ting av og til. Hvis vi skal være modige, hvis vi skal være, ha energi mot begeistring når vi sier, så må det bety at noen ganger så sier vi, ok, det var ikke så bra. Ikke så bra. Ja. Et spørsmål. Litt mer Facebook-teknisk og litt sånn hvordan du jobber. Kan du på sparket si noe om, for du pekte jo på at en del av det du presenterte nå var organiske innlegg. Kan du si noe om hvor mye som er organisk av det du gjør, hvor mye av liksom, på, ja. Ja, vi jobber jo aktivt med å boosting av innlegg. Vi prøver å gjøre det. Av og til så vet vi noe som på forhånd, men vi følger ganske aktivt med. Når vi ser at ting tar av, så velger vi å investere i det. Vi jobber mye med segmentering. Vi jobber mye med varighetlig geografisk segmentering som går på at Stavanger eller Pjettinål går til Stavanger region. Og så selvfølgelig så jobber vi mye med den typen av retargeting. Smart poeng der da, som sikkert har nytt for mange, er å da teste med det organiske, se hva det organiske som stikker ut positivt, og så putte mer penger i det. Det er godt råd. Yeah! Andre spørsmål, eller skal vi gi jo en siste kjempeapplaus?